Ta, adda ulit pahulaak kaniam. O, ania ta manen? Ta, baka nalaklaka atin. Baka kami mahulaanin. Dakdakkel di kuan ta. O, 1.5. Bo, 1.5, nagdakkel man. Tana pa lang. O, karigatak. Basta hulaam ati, ah. Karigatak dita siguro. Nalaka lang kaniam atin. Nalaka atoy kanan? Paggugustom atoy, eh. Ha? Paggugustom. Paggugustom. Paggugustom, eh. Basta, pag-ayatmo ata. Pag-ayat? Laamon. 1.5, ah. 1.5. Naigarak dati ta 1.5. Di ba mo nahulaan jay sillang idi? Uy, ngaron. O, hulaam ita, ta nalaklaka ata. Nalaklaka atoyen. Uy, nalaklaka. Pag-ayatmo ata, eh. Ania toy kua? Gulay? Gulay. Saan? Prutas. Saan? Prutas ti kaykayat ko, prutas. Saan? Masida toy karne baboy? Mabalin. Mabalin. Mabalin nga? Mabalin ngarud. Partes ti baboy? Haan? Saan? Haan? Tao. Pwede? Tao? Wen, tao. Partes ti tao? Wen. Saka? Haan? Ania toy makarkarawa? Wen, wen, mabalin, mabalin, mabalin. Mabalin, mabalin. Wen, mabalin, ah. Mabalin. Karkarawa. Paboritom ata. Karkarawa, no, ubit ko, ubit. Meron. Sa ato, ninin. Saan? Saan? Ulit. Kakaurik no, ubit ko, eh. Kakaurik. Pwede, pwede. Pwede? O, pwede. Pwede, Jane. Wen, pwede. Asideg, Jane. Pwede, pwede, pwede. Ania toy mamakan? Wen, pwede, pwede. Adda angotna. Naangot? Permi. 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 Di ba, di naangot lang met ubit, kas kada, ano ka, ano, di lingit. Sillang, naangot di. Ngato nga ba, ngato met, yan na. Ngato? Medyo, medyo. Medyo. Makan? Kankanin, deta. Kankanin, mata. Ang metamo. Is! Naman, hulaan ni. Kankanin, deta. Pepes lang ka. Nyami, ah. Nasayang man tayo, 1.5 na.